Volite priču, udobno se smjestite. Načulite uši, otvorite oči i u tvoje srce će čarolija doći. Pročitat ću vam priču Baobab i mala Kibi Bi. Slikovnicu je napisala Ana Đokić, a ilustrovala Dubravka Kolanović. Usred savane živio je Baobab. Bio to je najveći baobab u cijeloj Africi, najveći na cijelome svijetu. Za njegove su visoke grane zapinjali oblaci. U njegovu su široku krošnju zaplitao vjetar. U njegovoj se golemoj sjeni odmarao čopor lavova, čak 2 čopora nasmijanih hijena. Njegovo su mesnato lišće i ukusne plodove grickale žirafe i slonovi. Po njegovoj su kori gmizale zmije. Na vrhu njegovog debla krještali su šareni papagaji, a dole u njegovom podnožju zrikali su zeleni zrikavci. Po njegovim su bezbrojnim granama skakali bezbrojni majmuni, a najviše od svih skakutala je mala Kibi Bi. Baobab je bio sretan. Onda su jednoga dana s neba iščezli bijeli oblaci. Za njima je nestao i vjetar. Hijene su se prestale smijati, zrikavci su utihnuli, zmije su otpuzale, papagaji nekamo odletjeli. Dolazi suša, zaključili su lavovi, žirafe, slonovi i majmuni, pa su se i sami krenuli na daleki put. U krošnji velikoga drveta ostala je samo malena Kibi Bi. Bila je previše radoznala i previše mlada da bi se bilo čega bojala, a naročito neke suše koju još nikada nije upoznala. I tako su Bao i Kibi Bi nastavili živjeti skupa, sami usred opustile savane. Jako afričko sunce neumoljivo je sijalo iznad njih. S vremena na vrijeme Kibi Bi bi odskutala do špilje u kojoj se nalazila lokva, dok je Bao crpio vodu iz svog vlastitog debla. Prolazili su dani, prolazili su tjedni, mjeseci. Jedino suša nikako nije prolazila. Lokva u špilji je presušila. Voda u deblu je nestala. Kibi Bi je sve manje i sve sporije skakutala, a Bao se sve više i brže počeo smanjivati. Jednog jutra Kibi Bi se probudila na zemlji. Pokraj nje je stajao sasvim mali Baobab i šaptao je: ovog puta se suša predugo traje. Bojim se da ću uskoro nestati. Kibi Bi nije razmišljala ni trena, samo je potrčala, nije znala trči li zato da od smrti spasi sebe ili svoga prijatelja, ali trčala je kao nikada prije u svom malenom životu. Trčala je cijeloga dana, trčala je cijele noći. Tek je pred zoru drugog dana stigla na rub oaze gdje je okupljena oko vode ugledala sve životinje. Brzo, povikala je najglasnije što je mogla. Bao je potrebna voda, inače će nestati. Slonovi su vodu uvukli u surle, lavovi su namočili svoje grive, hijene su napunile usta koja im već dugo nisu služila za smijanje, majmuni su zgrabili vodu u koru od kokosa, sjeli su na žirafina leđa i karavan životinja, predvođen malom Kibi Bi, pohrlila je Baobabu u pomoć. U zoru drugog dana stigli su na mjesto na kojem je stajao Bao. Bio je manji od Kibi Bi, manji i od papagaja, manji od najmanjeg zelenog zrikavca. Pogledajte, ova mala tačkica bio je Bao. Da li se sunce posramilo ugledavši životinje koje su uprkos svečemu svome nespretnom prijatelju donijele vodu, ili mu je naprosto dosadilo da i dalje sja? U svakom slučaju, nebom su se navukli sivi oblaci. Počela je padati kiša i kao nekim čudom Bao je počeo rasti.
Prvo polako, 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 pa sve brže, brže, brže. Rastao je, rastao, rastao, rastao. Kada se oblaci potrošili svu kišu, jako afričko sunce ponovo je zasjalo. I opet je sve bilo kao prije. Usred savane živio je baobab. Bio je to najveći baobab u cijeloj Africi. Najveći na cijelome svijetu. Za njegove su visoke grane zapinjali oblaci. U njegovu se široku krošnju zapletao vjetar. U njegovoj se golemoj sjeni odmarao čopor lavova, čak 2 čopora nasmijanih hijena. Njegove su mesnato lišće i ukusne plodove grickale žirafe i slonovi. Po njegovoj su kori gmizale zmije, a na vrhu njegovog stabla kriještali su šareni papagaji, a dole u njegovom podnožlju zrikali zeleni zrikavci. Po njegovim su bezbrojnim granama skakali bezbrojni majmuni, a najviše od svih skakutala je mala Kibi Bi. Baobab je bio jako sretan. Koja gužva, koja galama, koja sreća da toliko prijatelja imam, a najviše od svih svoju veliku prijateljicu Kibi Bi. Čiča miča, gotova je priča. Baobab i mala Kibi Bi.